41. peatükk. Ärataganemine Jordani ääres. Rõõmsa südame ja uuendatud usuga Jumalasse pöördusid Iisraeli võidukad väehulgad Baasanist tagasi. Nad olid juba saanud enda valdusesse väärtusliku piirkonna ning uskusid, et saavad peagi ka Kaanani. Ainult Jordani jõgi lahutas neid tõotatud maast. Otse teisel pool jõge laius rohelusse uppuv viljakas tasandik, mida niisutasid volisevad allikad ja varjasid võimsad palmid. Tasandiku lääne serval sirutasid Jeeriku kõrged tornid ja paleed end välja palmide rüppest ning seepärast nimetatigi Jeerikot palmipuude linnaks. Jordani idakaldal, jõe ja äsja ületatud mägiplatoo vahel oli samuti mitme kilomeetri laiune tasandik, mis ulatus pikki jõge kaunis kaugele. Selles varjulises orus valitses troopiline kliima. Siin õitses sittimipuu ehk akaatsia, mis tõttu seda tasandikku kutsutigi sittimi oruks. Siia lõid iisraellased oma leeri üles ja leidsid jõeäärsetest akaatsiasaludest meeldiva varjulise paiga. Keset kaunist ümbrust aga varitses iisraellasi oht, mis oli hävitavam relvajõududest või kõrbekiskjatest. Selle kandi elanikud olid pilastanud lopsaka loodusega maanurga. Pea jumalana teeniti siin üldiselt Baali ja Baali teenistus seisnes väga suures kõlvatuses ning liiderlikkuses. Kõikjal leidus ebajumala teenistuse ja kõlvatuse viljelemiseks kohandatud paiku, mille nimedki viitasid rahva jälgile pahelisusele. Sellise ümbruse laasta mõju puudutas peagi ka iisraellasi. Nende meeled harjusid pidevalt saadaval olevate paheliste ahvatlustega ja tegevusetu jõudeelu demoraliseeris rahvast omakorda. Peaaegu märkamatult eemaldusid nad Jumalast ja jõudsid sellisesse hingelisse olukorda, kus nad kiusatusele kergesti järele andsid. Ajal, mil Iisrael oli leeris Jordani ääres, tegi Mooses ettevalmistusi Kaanani vallutamiseks. Suure juhi kogu tähelepanu oli hõivatud selle tegevusega, seda mööda aga, kuidas erutav ootusaeg pikenes, muutus rahvas kannatamatuks ja põikas juba mõne nädala pärast kõrvale vooruslikkuse ja südamepuhtuse teelt. Nii langesid nad oma rahvuse ajaloo ühtes süngemasse ärataganemisesse. Algul käisid iisraellased ja nende paganaist naabrid omavahel vähe läbi, kuid mingi aja möödudes hakkas Iisraeli leeri hiilima Midiani naisi. Nende vaikne ilmumine ei äratanud leeris suurt tähelepanu ning sellest ei räägitud algul ka Moosesele. Ometi püüdsid midianlannad heebrealastega seltsides ahvatleda neid üle astuma Jumala käsust, tõmmata tähelepanu paganlikele kommetele ja juhtida neid ebajumala teenistusse. Sellist tegevust varjate hoolikalt sõbralikkuse rüüga, nii et isegi rahva elu jälgivad valvurid ei osanud naisi kahtlustada. Biiliami soovitusel korraldas Moabi kuningas oma jumalate auks suured pidustused ja salaja lepiti kokku selles, et Biiliam meelitab iisraellasi pidustustest osa võtma. Iisraellased pidasid Biiliami jumala prohvetiks ning seepärast polnud talle raske oma kavatsust ellu viia. Tal õnnestuski endaga palju rahvast pidustustele kaasa saada. Nad julgesid astuda keelatud pinnale ja sattusid saatana võrkudesse. Võlu, muusika ja laul ning paganlike neidude lummuslik ilu panid unustama ustavuse Jumalale. Ühinenud ohjeldamatu lõbutsemise ja prassimisega joobusid iisraellased ohtralt joodud veinist nii, et ei suutnud end enam valitseda ja kired said vabavoli. Liiderlikkusega vaigistasid nad südametunnistuse ja olid varsti valmis kummardama ebajumalaid, ohverdama paganlikel altaritel ning osalema orgialikel riitustel. Ei läinud kaua, kui mürk oli surma nakkusena haaranud kogu Iisraeli leeri. Need, kes oleksid võitnud vaenlased lahingus, võideti nüüd paganlike naiste salakavalusega. Kogu rahvas näis olevat sõgedalt armunud. Ülemad ja juhtivad mehed olid esimeste hulgas, kes vääralt toimisid, ning süüdlasi oli rahva hulgas nii suur hulk, et ärataganemine võttis rahvusliku ulatuse. Nõnda hoidis Iisrael Baal-Peori poole
ja lõpuks märkas ka Mooses toimuvat. Selleks ajaks oli vaenlaste mõju jõudnud nii kaugele, et iisraellased osalesid kõlvatusteenistuses Peori mäel. Lisaks sellele hakkasid nad viima paganlikke riitusi läbi ka oma leeris. Eakas juht täitus meelepahaga ning süttis ka Jumala viha. Patused elukombed tegid Iisraeli leeris seda, mida Biiliami loitsimised ei saanud korda saata. Need lahutasid rahva Jumalast. Kiiresti järgnev nuhtlus äratas inimesed mõistma patu kohutavust. Leeris puhkes õudne katk ja kümned tuhanded langesid kiiresti selle ohriks. Jumal käskis kohtumõistjatel ärataganemise eestvedajad hukata. Korraldus täideti kohe. Üleastujad hukati ning nende kehad riputati kogu Iisraelile nähtavasse kohta, et kogudus võiks eestvedajate karmi käekäiku nähes sügavalt tajuda, kui väga Jumal jälestas nende pattu ning kui hirmuäratav oli neile suunatud Jumala viha. Rahvas mõistis, et karistus oli õiglane ja arutas pühamu juurde. Nuttes ja sügavalt alandudes tunnistasid nad seal oma pattu. Kui nad Jumala ees pühamu ukse juures nutsid, kui nuhtlus ikka veel laastamistööd tegi ning kohtumõistjad koletud ülesannet täitsid, tuli ühe Iisraeli peamehe poeg Simri avalikult koos Midjani Horaga leeri. Tegemist oli Midjani sugukondade ühe perekonna peamehe tütrega, kelle Simri oma telki tõi. Pahelisus polnud eales ilmnenud nii julgelt ja jultunult. Purjus Simri demonstreeris oma pattu salgamatu otse kui Soodom ning pidas häbitegu auks. Preestrid ja rahvajuhid olid murest murtuina, alanduses, nutvaina kummardunud maani eeskoja ja altari vahel ning palusid issandat, et ta oma rahvast säästaks ega lubaks oma pärisosal häbisse jääda. See Iisraeli vürst aga hooples oma patuga koguduse silme ees otse kui Jumala kättemaksu välja kutsudes ja rahva kohtumõistjate üle irvitades. Ülempreester Eleazari poeg Piinehas tõusis koguduse keskelt üles, haaras piigi, läks Iisraeli mehele järele naiste kambrisse ja tappis mõlemad asjaosalised. Nii peatati nuhtlus ja kogu Iisrael austas preestrit, kes oli jumaliku karistuse teostanud. Preestriamet kinnitati temale ja tema soole igaveseks. Piinehas on pööranud ära mu vihaleegi Iisraeli laste pealt, teatas issand. Seepärast, vaata, ma teen temaga oma rahulepingu. See olgu temale ja ta järeltulevale soole igaveseks preestriameti lepinguks. Sellepärast, et ta vihastus oma Jumala asemel ja toimetas lepitust Iisraeli laste eest. Karistuses, mis tabas Iisraeli sittimist tehtud patu pärast, surid viimased inimesed sellest suurest hulgast, kelle kohta issand oli öelnud ligi 40 aastat tagasi. Nad peavad surema kõrbes. Jumala korraldusel viidi läbi rahvaloendus Moabi lagendikel Jordani ääres ning see näitas, et nende seas ei olnud kedagi, kes oleks olnud ära loetud Moosese ja preester Aaroni poolt, kui nad Iisraeli lapsi lugesid Siinai kõrbes. Seepärast ei olnud neist enam alles kedagi peale Kaalebi, Jefunne poja ja Joosua Nuuni poja, 4. Moosese 26, 64, 65. Jumal oli karistanud Iisraeli selle eest, et rahvas oli andnud järele miidjanlaste meelitustele, ent kiusajadki ei pääsenud Jumala õiglase viha eest. Amalekid, kes olid Refidimis rünnanud iisraellaste, roidunud ja väsinud järelsalka, said karistuse alles palju hiljem. Kuid midianlased, kes meelitasid iisraellaste pattu, said Jumala karistust kohe tunda, kuna nad olid ohtlikumad vaenlased. Tasu kätte midianlastele Iisraeli laste eest, käskis Jumal Moosest. Pärast seda koristatakse sind su rahva juurde. 4. Moosese 31.2. Korraldus viidi koheselt ellu. Igas suguharust valiti 1000 meest, kes saadeti Piinehasi juhtimisel teele, ja nad sõdisid Midjani vastu, nagu Jehova oli Moosest käskinud. Hukatute seas nad tapsid Midjani kuningad, 5 Midjani kuningat, ka Biiliami,
Peori poja nad tapsid mõõgaga. Mooses käskis surmata ka naised, keda ründav armee oli vangistanud, sest nemad olid Iisraeli vaenlastest kõige rohkem süüdi ja ohtlikemad. Selline oli nende lõpp, kes kasutasid Jumala rahva vastu salakavalust. Laulja ütleb, paganad on vajunud auku, mille nad on teinud, võrku, mille nad salajasse on seadnud, on takerdunud nende jalg, laul 9.16. Sest Jehova ei tõuka ära oma rahvast ega jäta maha oma pärisosa, vaid kohus taotleb jälle õigust. Kui inimesed tungivad hulgana õige inimese hinge kallale, siis Jehova tasub neile kätte nende nurjatuse ja ta hukkab nad nende kurjuse pärast. Laul 94, 14, 15 ja 21, 23. Kui Biljam sai kutse tulla heebrealasi ära needma, ei suutnud kogu tema nõiakunst neile midagi halba teha, sest Issand ei olnud näinud ülekohut Jaakobis ega rikutust Iisraelis, 4. Moosese 23, 21. Ent olles kiusatusele järeleandmisega astunud üle Jumala käsust, kaotasid nad Jumala kaitse. Siis, kui Jumala rahvas täidab ustavalt tema käsku, ei aita lausumine Jaakobi vastu ega õnne andmine Iisraeli vastu. Seepärast püüab saatan kogu jõu ja salakavalusega meelitada neid pattu tegema. Kui neist, kes tunnistavad end Jumala käskude alal hoidjateks, saavad käskudest üleastujad, siis lahutavad nad end Jumalast ega suuda enam vaenlasi tagasi lüüa. Iisraelased, keda ei suutnud võita miidianlaste väehulgadega nõidused, langesid miidiani hoorade püünistesse. Selline võim on saatana teenistusele andunud naisel püüda inimhingi hukatuse võrku. Sest palju on maha lööduid, keda tema on viinud langusele, rohkesti on neid, keda tema on tapnud, õpetussõnad 7.26. Selliselt eksitati seti lapsed ära kõlbluse teelt ning rikuti püha seeme. Nii kiusati Joosepit. Selliselt võlutuna avaldas Simson oma jõusaladuse ning jättis iisraelased abitult filistide kätte. Selles asjas komistas Taavet. Ja kuningatest targim, Saalomon, kelle kohta on kolmel korral nimetatud, et ta oli Jumalast armastatud, langes sama nõidusliku väeahvatlusel kireorjusesse ning minetas hinge puhtuse. See sündis neile eeltähendavalt ja on kirjutatud meile manitsuseks, kellele maailma lõpuajad on vastu jõudnud. Sellepärast, kes enese arvab seisvat, katsugu, et ta ei langeks. 1. Korintuse 10, 11 ja 12. Saatan tunneb inimsüdant hästi ning olles uurinud asja kuratliku visadusega aasta tuhandeid, tunneb ta täpselt, millises punktis on kellegi iseloom kõige haavatavam. Nii on ta põlvkonnas teise üritanud tugevamaidki mehi, Iisraeli vürste, võita samade kiusatustega, mis osutusid nii edukaiks Baal Peoris. Pikkade ajastute rannikul võime näha vrakke iseloomudest, mis on põhja läinud meelelise talitsematuse salakaridel. Seda mööda, kuidas läheneme maailma ajaloo lõpule ning Jumala rahvas seisab taevase Kaanani piiril, kahekordistab saatan oma jõupingutusi nagu muiste, et takistada neil saamast heale maale. Ta punub püüniseid iga inimhinge jaoks. Valvama peavad nii vähe teadlikud ja harimatud inimesed, kui ka kõrgeimatel kohtadel ja pühamaid ülesandeid täitvad inimesed, sest saatan suunab kiusatused ka neile. Kui ta suudab määrida nende siseelu, saab ta nende kaudu juhtida hävingusse paljusid. Ta kasutab tänapäeval samu vahendeid kui 3000 aastat tagasi. Ilmalikud sõprussidemed, ilu, võluvus, lõbuarmastus, flirtimine, pidusöömingud või veiniklaas on vahendid, millega ta ahvatleb inimesi üle astuma 7. Käsust. Saatan veetles iisraellasi talitsematusele enne, kui mõjutas nad teenima ebajumalaid. Need, kes oma isikus häbistavad Jumala kuju ja roojastavad tema templi, ei kõhkle järgnevalt muulgi viisil Jumalat teotamast, kui see vaid pakub võimalust rahuldada oma rikutud südame soove. Meeleline ohjeldamatus nõrgestab nii vaimu kui hinge.
Elajalike ihade rahuldamine tuimestab ja halvab moraalsed ja intellektuaalsed võimed ning kirgede orjal on võimatu mõista Jumala käsu pühi nõudeid, hinnata õigesti lunastust ja inimhinge väärtust. Headus, puhtus ja tõde, aukartus Jumala vastu ja kõige selle armastamine, mis on püha, kogu püha ja õilis kiindumus, mis ühendab inimesed taevase maailmaga, sõestub himude lõõmas. Inimhing muutub paljaks põlenud, viljatuks kõrbeks, kurjade vaimude eluasemeks, kõigi rüvedate ja vihatud lindude pesapaigaks. Jumala kuju järgi loodud olevused käivad alla elajalikule tasemele. Segunemine ebajumala kummardajatega ning ühinemine nende pidutsemisega mõjutas heebralisi üle astuma Jumala käskudest ja tõmbas rahvale tema hukkamõistu. Samuti õnnestub saatanal kristlasi pattu meelitada sellega, et ta sõlmib nende ja Jumala kartmatute vahel sidemed ning paneb nad osa võtma nende lõbustustest. Minge ära nende keskelt ja eralduge neist, ütleb Issand, ärge puudutage roojast, 2. Korintuse 6.17. Jumal nõuab oma rahvalt tänapäeval samavõrd nagu muistselt Iisraelilt, et nad erineksid maailmast, selle kommetest ja põhimõtetest. Selline erinevus ilmneb tõepoolest paratamatult siis, kui inimesed ustavalt tema sõna õpetusi järgivad. Kristlasi hoiatatakse jumalatute meelsuse ja kommetega mugandumast sama selgelt ja üksikasjaliselt, nagu hoiatati heebrealasi segunemas paganatega. Kristus ütleb meile, ärge armastage maailma ega seda, mis on maailmas. Kui keegi maailma armastab, siis ei ole isa armastus tema sees, 1. Johannese 2.15. Maailma sõprus on vaen Jumala vastu, kes nüüd tahab olla maailma sõber, see saab Jumala vaenlaseks, Jakobuse 4.4. Kristuse järelkäijatel tuleb eralduda patustest ja viibida nende seltsis ainult siis, kui on võimalus neile head teha. Meil tuleb otsustavalt eristuda nende seltskonnast, kelle mõju kaugendab meid Jumalast. Samal ajal, kui palvetame ära saada meid kiusatusse, tuleb meil ise nii palju kui võimalik kiusatusest hoiduda. Iisraellased langesid pattu väliselt rahulikes ja ohututes olukordades. Nad ei hoidnud Jumalat pidevalt meeles, jätsid hooletusse palve ja muutusid enesekindlaiks. Jõudolek ja oma ihade rahuldamine muutsid nad hooletuiks meeli laastavate mõtete eest valvama. Seespool müüre olevad reeturid kiskusid maha muistse Iisraeli põhimõtete kantsid ja andsid rahva saatane võimu alla. Sarnaselt püüab saatan inimlast ka tänapäeval hukutada. Maailm ei teagi, kui pikk ettevalmistusprotsess toimub kristlase südames enne, kui ta avalikult patustab. Mõte ei libise korraga puhtuselt ja pühaduselt rikutusse. Läheb aega, enne kui Jumala kuju järgi loodud inimene mandub elajalikuks või saatanlikuks. Vaadates me muutume. Pidevalt ebapuhastes mõtetes mõnuledes saab inimene harjutada oma meelt nii, et hakkab meeldivana nägema pattu, mida kord jälestas. Saatan püüab kõik võimalike vahenditega populariseerida kuritegevust ja moraalitust. Me ei saa kõndida linna tänaval sammugi, nägemata räigeid reklaame mingis romaanis või näidendis esitatavatest kuritegudest. Selliselt harjutatakse inimmeeli patuga. Kurjategijate teguviisi valgustatakse ajakirjanduses ning kõigis kirgi üles puhuvaist juhtumites kõneldakse põnevusega. Inimene võib kuulda ja lugeda kõlvatutest kuritegudest nii palju, et kord erk südame tunnistus, mis oleks sellise tooruse stseenidest õudusega tagasi põrkunud, paadub sel määral, et neid asju hakatakse jälgima ahne huviga. Paljud kaasaja maailma populaarsed lõbustused kalduvad isegi end kristlaseks nimetavate inimeste ringkonnas samasse punkti välja viima nagu muistete paganta puhul. Meelelahutuse hulgas on tõepoolest vähe sellist, mida saatan ei muudaks hinge hävitavaks. Näidendite kaudu on ta sajandeid pitsutanud üles kirgi ja ülistanud pahesid. Saatan kasutab ooperi kütkestavat esitust ja muusikat,
maskipalle, tantsupidusid ja kaardimängu selleks, et murda põhimõtete tõkkeid ning avada võimalus meelelisele nautlemisele. Tema on mässimas inimhinge oma võrkudesse igal lõpuõhtul, mis kannustab uhkuse ja himude taltsutamatust ning paneb inimese unustama Jumala ja igavesed asjad. Hoia oma südant enam kui kõike muud, on targa mehe nõuanne, sest sellest lähtub elu. Õpetussõnad 4.23. Inimene on niisugune, kui ta arvab oma hinges. Õpetussõnad 23.7. Jumalik arm peab saama uuendada südame, sest muidu on asjatu püüda puhastada elu. Inimene, kes püüab kujundada õilsat ja vooruslikku iseloomu ilma Kristuse armuta, rajab oma hoone tuiskliivale. Kiusatuse metsikustormis vajub see kindlasti kokku. Iga inimene peaks palvetama Taaveti sarnaselt. Loo mulle, Jumal, puhas süda ja uuenda mu sees kindel vaim. Laul 51.12. Ja taevasest annist osa saanuna tuleb meil minna edasi täiuslikkuse poole, olles valvatud Jumala väega usu läbi. 1. Peetruse 1.5. Ometi tuleb meilgi kiusatusele vastu seismiseks pingutada. Need, kes ei taha langeda saatana salakavalustesse, peavad hoolsalt valvama sissepääsuteid oma hinge. Neil tuleb hoiduda lugemast, vaatamast ning kuulamast seda, mis äratab ebapuhtaid mõtteid. Meeli ei peaks jätma ekslema teemadele, mida hingevaenlane ette paneb. Sellepärast võõtage oma meeleniuded, ütleb apostel Peetrus, ja olge kained. Ärge anduge endistele himudele, nagu siis, kui teil puudus õige teadmine, vaid nõnda nagu see, kes teid on kutsunud, on püha, saage ka ise pühaks kõigis eluviisides. 1. Peetrus 1.13-15. Ja Paulus ütleb, kõik, mis on tõsine, mis aus, mis õige, mis kasin, mis armas, mis on hea kuulda või vooruslik komme ja kiituse väärt, sellele mõtelge. Filippi 4.8. Öeldu nõuab tõsist palvet ja lakkamatut valvsust. Püha vaimu pidev mõjutus peab aitama meil suunata mõtteid ülespoole ning harjutada mõtisklema puhastest ja pühastest asjadest. Meil tuleb Jumala sõna hoolsalt uurida. Kuidas hoiab noor inimene omas teeraja selge? Kuidas seda peab sinu sõna järele? Ma panen su sõna tallele oma südamesse, ütleb laulja, et ma ei teeks pattu sinu vastu. Laul 119, 9 ja 11. Iisraeli patt Baal Peoris tingis rahvale Jumala karistuse. Ja ehkki ta tänapäeval ei karista samade pattude eest sama kiiresti, ei jää need ometi karistamata. Kui keegi rikub Jumala templi, siis Jumal rikub tema. 1. Korintuse 3.17. Loodus on sidunud seesuguste üleastumistega kohutavad karistused. Karistused, mis varem või hiljem tabavad igat seadusest üleastujat. Rohkem kui mingid teised patud on just kõlbluse vastased patud viinud inimsugu alla ning põhjustanud nii hirmuäratavalt haigusi ja viletsust. Võib-olla õnnestub patustajal oma üleastumist teiste inimeste eest varjata, kuid ta peab ometi kogema oma tegude tagajärgede lõikust kannatuste, haiguse, nõrgamõistuslikkuse või enneaegse surma näol. Pärast seda elu tuleb aga astuda Jumala kohtujärje ette, kus langetatakse karistus igaveseks. Need, kes teevad seesugust, ei päri Jumala riiki, vaid nende osaks on saatane ja kõigi korjade inglitega koos tulejärv, see on teine surm. Galaatia 5.21, ilmutuse 20.14. Sest võõra naise huuled tilguvad mett ja tema suulagi on libedam kui õli, aga viimaks on ta kibe nagu koirohi, terav, otse kui kaheterane mõõk. Õpetussõnad 5, 3 ja 4. Hoia oma tee temast kaugel ja ära mine tema koja ukseligi, et sa ei annaks oma au mitte teistele ega oma aastaid armutule, et võõrad ei küllastuks sinu varast ja su töövaev ei läheks muulase kotta, et sa viimaks ei hakkaks vinguma, kui su liha ja ihu on lõpnud. Salmid 8-11. Tema koda vajub alla surma poole. Ükski, kes tema juurde sisse läheb, ei tule tagasi. Õpetussõnad 2, 18, 19.
Tema kutsutud on põrgu sügavustes, õpetussõnad 9.18. 42. peatükk. Käsku korratakse. Issand teatas Moosesele, et Kaanani vallutamise aeg oli käes. Seistes kõrgel mäel, kust ta võis näha üle Jordani jõe tõotatud maad, silmitses eakas prohvet sügava huviga oma rahva pärisosa. Kas oli võimalik, et kaade siis tehtud patu pärast langetatud kohtuotsus võidakse veel muuta? Ta anus hardalt, Issand Jehova, sina oled oma sulasele hakanud näitama oma suurust ja oma vägevat kätt. Kas on jumalat taevas või maa peal, kes suudaks teha sinu tegusid ja vägitöid? Lase mind ometi minna ja näha seda head maad, mis on teispool Jordanit, teispool seda sinast ilusat mägestikku ja Liibanoni. Kuid Issand vastas, küllalt sulle, ära enam räägi mulle sellest asjast. Mine üles piska tippu ja tõsta silmad lääne ja põhja ja lõuna ja ida poole ja vaata silmaga, sest üle selle Jordani sina ei lähe. 5. Moosese 3, 24 ja 27. Nurisemata alistus Mooses Jumala poolt öeldule. Nüüd muretses ta vaid Iisraeli pärast. Kes oleks valmis hoolitsema rahva heaolu pärast nii nagu tema oli hoolitsenud? Kogu südamest palvetas ta. Pangu Jehova, kõige liha vaimude Jumal, koguduse üle üks mees, kes läheks välja nende ees ja kes tuleks tagasi nende ees, kes viiks nad välja ja kes tooks nad tagasi, et Jehova kogudus ei oleks nagu kari, kellel ei ole karjast. 4. Moosese 27, 16, 17. Issand kuulis oma sulase palvet ja vastas. Võta Joosua, Nuni poeg, mees, kelles on vaim, ja pane oma käsi tema peale ja pane ta seisma preester Eleazar ja terve koguduse ette ning anna temale nende nähes kohustus. Pane tema peale osa oma väärikusest, et terve Iisraeli laste kogudus võtaks teda kuulda. Salmid 18-20. Joosua oli kaua Moosesele abiks olnud, ja kuna ta oli tark, võimekas ja usklik mees, valiti tema Moosese järglaseks. Mooses pani oma käed Joosua pea peale, esitas talle tõsised üleskutsed ning pühendas ta selliselt Iisraelile juhiks. Joosuale anti nüüd ka osa valitsemisülesannetest. Moosese vahendusel ütles Issand kogudusele Joosua kohta. Siis ta astugu preester Eleazari ette ja too küsigu temale uurime otsust Jehova ees. Temaga sul nad mingu välja ja temaga sul nad tulgu tagasi, tema ise ja kõik Iisraeli lapsed ühes temaga. Terve kogudus, salmid 21-23. Enne, kui Mooses andis täielikult üle Iisraeli nähtava juhi kohustused, käskis Issand tal rahvale meelde tuletada nende vabastamist Egiptusest ja rännakut kõrbes. Samuti tuli tal korrata põhilist käsuseaduses, mida kuulutati Siinailt. Tol korral, kui käsk Siinailt teatavaks tehti, olid nüüdsest kogudusest vaid mõningad küllalt vanad selleks, et mõista toimunu ehmatavat pühalikkust. Kuna rahval tuli peagi ületada Jordan ja vallutada tõotatud maa, soovis Jumal neile veel kord esitada oma käsunõuded ja näidata, et heaolu tingimuseks on sõna kuulmine. Mooses seisis rahva ees, et viimast korda esitada hoiatusi ja manitsusi. Tema nägu valgustas püha helk. Juukseid olid valgendanud pikad aastad, kuid rüht oli sirge, näost peegeldus raugematu elujõud ja tervis ning pilk oli tuhmumatu. See oli tähtis kokkutulek ja sügavalt liigutatuna kirjeldas ta Iisraeli kõikväelise kaitsja armastust ja halastust. Küsi ometi endistelt aegadelt, mis on olnud enne sind, alates päevast, mil Jumal lõi maa peale inimese ja küsi taeva äärest ääreni, kas on kunagi sündinud niisugust suurt asja või kas on iganes kuuldud selle sarnast? Kas on ükski rahvas kuulnud Jumala häält rääkivat tule keskelt, nõnda nagu sina oled kuulnud ja siiski jäänud elama? Või kas on mõni Jumal üritanud tulla võtma enesele üht rahvast teise rahva keskelt katsumiste, tunnustähtede
ja imetegudega, sõja ja vägeva käe ja välja sirutatud käsivarre abil ja suurte hirmutuste abil, nõnda nagu Jehova, teie Jumal, tegi teiega Egiptuses sinu silma ees. Sina ise oled seda näinud, et sa teaksid, et Jehova on Jumal, ei ole ühtki teist peale tema. Mitte et te olete suurim kõigist rahvaist, ei ole Jehova teid eelistanud ja valinud, ei, te olete ju väikseim kõigist rahvaist, vaid sellepärast, et Jehova teid armastas ja tahtis pidada vannet, mille ta oli andnud teie vanemaile, tõi Jehova teid vägeva käega välja ja lunastas sind orjuse kojast Vaarao, Egiptuse kuninga käest. Ja tea, et Jehova, su Jumal, on Jumal, ustav Jumal, kes lepingut peab ja heldust osutab tuhandest põlvest saadik neile, kes teda armastavad ja tema käske peavad. 5. Moosese 7, 7-9. Iisraeli rahvas oli olnud valmis süüdistama Moosest kõigis oma hädades, kuid nüüd ei kahtlustanud nad enam teda uhkuses, auahnuses või isekuses. Usaldusega kuulasid nad tema kõnet. Mooses osutas ustavalt nende vigadele ja nende isade vigadele. Pikk kõrberannak oli äratanud neis sageli kannatamatust ja mässumeelt, kuid Kaananisse pääsu edali lükkumises ei saanud süüdistada Issandat. Tema kurvastas sama palju kui nemadki sellepärast, et ta ei saanud anda tõotatud maad kohe nende valdusesse ja seega näidata kõigile rahvastele, kui võimselt ta oli oma rahva vabastanud. Rahvas ei toetunud usaldavalt Jumalale, vaid oli ülbe ja uskmatu ning see oli takistanud neil saamast Kaananisse. Nad poleks andnud õiget eeskuju rahvast, kelle Jumal oli Jehova, sest neil polnud tema puhast head ja heldet iseloomu. Oleksid nende isad järginud ustavalt Jumala korraldusi ja otsuseid ning kõndinud tema käskude teel, oleksid nad juba kaua aega tagasi võinud asuda Kaananisse püha, õitsva ja õnneliku rahvana. Heale maale saamise viivitus häbistas Jumalat ja vähendas tema väärtust ümbritsevate rahvaste silmis. Mooses mõistis Jumala käsu olemust ja väärtust ning kinnitas rahvale, et ühelgi teisel rahval polnud nii tarku, õigeid ja armulisi seadusi kui heebrealastel. Ta ütles, vaata, ma olen teile õpetanud seadlusi ja seadusi, nagu Jehova, mu Jumal, mind on käskinud, et te teeksite nõnda sellel maal, mida te lähete pärima. Pidage neid ja tehke nende järgi, sest see on teie tarkus ja teie mõistus rahvaste silmis, kes ütlevad kõiki neid seadusi kuuldes. See sinane suur rahvas on tõesti tark ja mõistlik rahvas. Mooses juhtis rahva tähelepanu päevale, mil nad seisid Jehova oma Jumala ees Horevil. Ta esitas heebrealastele üleskutse, sest kas on teist suurt rahvast, kellele Jumalad on nii lähedal nagu meie Jumal Jehova, iga kord kui me teda hüüame? Kas on teist suurt rahvast, kellel on nii õiglased seadlused ja seadused nagu kogu see käsu õpetus, mille ma täna panen teie ette? Tänapäeval võiks korrata tollal Iisraelile esitatud üleskutset. Seadused, mida Jumal vana aja rahvale andis, olid targemad, paremad ja inimsõbralikumad kui maailma tsiviliseerituimate rahvaste omad. Rahvaste seadustes täheldatakse märke uuendamata inimsüdame nõrkustest ja kirgedest, kuid Jumala käskudes on jumalikkuse pitser. On ju Jehova teid võtnud ja välja toonud rauasulatusahjust Egiptusest, jätkas Mooses, et saaksite tema päris rahvaks. Seejärel kirjeldati Iisraellastele maad, kuhu nad pidid peagi asuma ning mis pidi neile kuuluma tingimusel, et nad kuuletuvad Jumala käsule. Need sõnad liigutasid sügavalt Iisraellaste südant, kuna neile meendus, et mees, kes nii haaravalt kirjeldas hea maa õnnistusi, pidi nende patudetu oma rahva päris osast ilma jääma. Sest Jehova, su Jumal, viib sind heale maale, mis ei ole nagu Egiptuse maa, kus te ära tulite,
kus sa külvasid oma seemet ja mida sa jalaga veeratas tallates kassid nagu juurvilja aeda, vaid see on maa, kuhu te lähete, et seda pärida. See on mägine ja orune maa, mis joob vett taeva vihmast, veeojade, allikate ja sügavate vette maa, mis voolavad orgudes ja mägedes, nisu, odra, piinapuude, viigipuude, granaatõunapuude, õlipuude ja mee maa. Maa, kus sa ei söö leiba kehvuses, kus sul midagi ei puudu. Maa, mille kivid on raud ja mille mägedes sa saad raiuda vaske. Maa, mille eest hoolitseb Jehova, su Jumal, millel alaliselt aasta algusest aasta lõpuni viibivad Jehova, su Jumala silmad. 5. Mooses 8, 7-9, 11, 10-12. Ja kui Jehova, su Jumal, viib sind sellele maale, mille ta vandega su vanemaile, Abrahamile, Iisakile ja Jaakobile on tõotanud sulle anda, suured ja head linnad, mida sa pole ehitanud, ja kojad, täis kõike head, mida sa pole täitnud, ja raiutud kaevud, mida sa pole raiunud, viinamäed ja õlipuud, mida sa pole istutanud. Ja kui sa oled söönud ja su kõht on täis saanud, siis hoia, et sa ei unusta Jehovat. Hoidke, et te ei unusta Jehova oma Jumala seadust, sest Jehova, su Jumal, on hävitav tuli, püha vihaga Jumal. Kui te aga teete seda, mis on kuri issanda silmis, jätkas Mooses, te tõesti varsti hävite sellelt maalt, mida te lähete pärima üle Jordani. Olles korranud avalikult, kõikide kuuldes käsuseadust, kirjutas Mooses üles kõik Jumalalt saadud käsud, seadlused ja karistused ning kõik ohvrisüsteemi puudutavad määrused. Seejärel anti raamat, mis seda kõike sisaldas, vastavate ametnike hoolde ning paigutati ohutuse pärast seaduse laeka kõrvale. Kuid Mooses kartis ikka veel, et rahvas taganeb Jumalast. Liigutavalt ülevas kõnes loetles ta neile õnnistusi, mida nad saavad sõnakuulelikkuse korral, ja needusi, mida tingivad üleastumised. Ja kui sa tõesti kuuled Jehova oma Jumala häält ja pead hoolsasti kõiki tema käske, mis ma täna sulle annan, siis oled sa õnnistatud, linnas ja õnnistatud oled sa väljal, õnnistatud on su ihuvili, su maapinna saak, su lojuste juurde kasv. Õnnistatud on su korv ja su leivaküna, õnnistatud oled sa tulles ja õnnistatud oled sa minnes. Jehova paneb vaenlased, kes kipuvad sulle kallale, su ette kaotust kandma. Jehova käsib seda õnnistust olla sinuga su aitades ja kõiges, mille külge sa oma käed paned. Aga kui sa ei kuula Jehova oma Jumala häält, ei pea hoolsasti kõiki tema käske ja seadlusi, mis ma täna sulle annan, siis tulevad su peale kõik need needused ja tabavad sind ja saad hirmutuseks, kõnekäänuks ja pilkesõnaks kõigi rahvaste keskel, kuhu Jehova sind ajab. Ja Jehova pillutab sind kõigi rahvaste sekka ühest maa äärest teise ja sa teenid seal teisi jumalaid, keda ei ole tundnud ei sina ega su vanemad, puust ja kivist. Ja nende rahvaste hulgas ei ole sul rahu, su jalatallal ei ole puhkepaika ja Jehova annab sulle seal väriseva südame, kustuvad silmad ja lootuseta hinge. Su elu ripub nagu juuksekarva küljes, sa värised ööd ja päevadega ole kindel oma elu pärast. Sa ütled hommikul, oleks juba õhtu, aga õhtul sa ütled, oleks juba hommik, kartuse pärast, mis täidab su südant ja vaate pärast, mida su silmad näevad. Vaimust inspireerituna võis Mooses vaadata ette kaugesse tulevikku ja kirjeldada, kui kohutavalt Iisrael kui rahvas lõpuks hävitatakse ning kuidas Rooma väehulgad teevad maatasa Jeruusalemma. Jehova toob kaugelt maailma äärest su kallale ühe rahva, kes lendab nagu kotkas. Rahva, kelle keelt sa ei mõista, jultunud rahva, kes ei hooli vanastega anna armu noorele. Elavalt kirjeldas Mooses riigi täielikku rüüstamist ja rahva kohutavaid kannatusi siis, kui Tiituse armee piirab Jeruusalemma.
See sööb ära su lojuste soo ja su maavilja, kuni sa oled kadunud. Ja see ahistab sind kõigis su väravais, kuni varisevad su kõrged ja kindlad müürid, mille peale sa loodad kogu oma maal. Ja sina sööd oma ihuvilja, oma poegade ja tütarde liha, kelle Jehova su Jumal sulle on andnud, piiramisel ja kitsikuses, mis ka su vaenlane sind ahistab. Su keskel ole võrn ja hellitatud naine, kes oma õrnuses ja hellitatuses ei ole katsunud jalad aldagi maha panna, vaatab kurjalt mehele oma süles ja laste pärast, kelle ta sünnitab, sest ta tahab ise neid salaja süüa täielikus puuduses, piiramises ja kitsikuses, kui su vaenlane sind ahistab su väravais. Mooses lõpetas kõne mõjuvate sõnadega. Ma kutsun täna tunnistajaks teie vastu taeva ja maa. Ma olen pannud su ette elu ja surma, õnnistuse ja needuse. Vali nüüd elu, et sina ja su sugu võiksid elada, armastades Jehovat, oma Jumalat, kuulates tema häält ja hoidudes tema poole. Sest see on su elu ja su päevade pikkus, et sa võiksid elada maal, mille Jehova on vandega tõotanud anda su vanemaile, Abrahamile, Isakile ja Jaakobile. 5. Moosese 30, 19 ja kuni 20. Vajutamaks öeldud veel sügavamale israellaste meeltesse, valas Mooses selle värsi vormi. Nii sündinud laul polnud ainult ajalooline, vaid ka prohvetlik. Laul kõneles Jumala imelisest juhtimisest minevikus, kuid kirjeldas ka tuleviku suuri sündmusi ning ustavate lõpliku võitu Kristuse teisel tulekul väes ja aus. Rahvast innustati värsivormi saanud ajalugu pähe õppima ning seda oma lastele ja lastelastele õpetama. Seda laulu tuli laulda koguduse Jumala teenistustel ja korrata argitöö juures. Vanemate kohustuseks oli jäädvustada need sõnad laste vastuvõtlikesse meeldesse nii kindlalt, et need kunagi ei ununeks. Kuna iisraellased pidid olema erilises mõttes Jumala käsu valvajaiks ja hoidjaks, tuli Jumala seaduste tähendust ja nendele kuuletumise tähtsust inimestele sügavalt toonitada ning vanemate kaudu lastele ja lastelastele edasi anda. Issand andis oma käskude suhtes korralduse. Kinnita neid oma lastele kõvasti ja kõnele neist kojas istudes ja teed käies, magama heites ja üles tõustes. Kirjuta need oma koja piit jalgadele ja väravatele. Kui lapsed tulevatel aegadel küsisid, mis tunnistused ja seadlused ja kohtuseadused need on, mis Jehova, meie Jumal, teile on andnud, siis tuli vanematel jutustada, kui armuliselt oli Jumal neid kohelnud, kuidas Issand oli neid vabastanud selleks, et nad saaksid kuuletuda tema käsule. Neil tuli oma lastele öelda, Jehova käskis meid teha kõigi nende sinaste seadluste järele, karta Jehovat, meie Jumalat, et meie käsi alati hästi käiks, et ta hoiaks meid elus, nagu see tänapäeval ongi. Ja see on meile õiguseks, kui me täidame hoolsasti kõiki neid käske, Jehova meie Jumala ees, nagu ta meid on käskinud. 43. peatükk. Moosese surm. Kõiges selles, kuidas Jumal oma rahvast kohtleb, põimub tema armastuse ja halastuse selgete tõenditega tema tingimusteta ja erapooletu õiglus. Heaks näiteks öeldust on heebrea rahva ajalugu. Jumal oli lubanud Iisraelil kogeda suuri õnnistusi. Tema armastavat heldust nende vastu illustreerib liigutav kujund. Nõnda nagu kotkas oma pesakonda lendu ergutades hõljub kaitstes oma poegade kohal, nõnda laotas ta oma tiivad, võttis tema ja kandis teda oma tiiva sulgedel. Jehova üksi juhtis teda ja ometi karistati neid üleastumiste päralt kiirelt ja karmilt. Jumal on väljendanud oma lõpmatut armastust oma ainsa poja andmises kadunud inimsoo lunastamiseks. Kristus tuli siia maailma, et ilmutada inimestele isa iseloomu ning tema elu oli täis jumaliku õrnuse ja kaastunde tegusid. Ometi ütleb Kristus ise, kuni kaob taevas ja maa, ei kao käsuõpetusest mitte ühtki tähekest või ühtki märgikest,
Mattiuse 5.18. Sama hääl, kes ülima kannatlikkuse ja armastusega kutsub patust inimest tulema tema juurde, et saada andestust ja rahu, peab kohtus ütlema tema armu põlanud inimestele. Minge ära minu juurest, te neetud. Mattiuse 25.41. Terves piiblis esitatakse Jumalat nii hella isa kui ka õiglase kohtunikuna. Ehkki ta osutab ülimalt meelsast ja armu ja annab andeks ülekohtu ja üleastumised ning patu, ei jäta ta siiski süüdlast karistamata. Teise Moosese 34.7. Suur rahvaste valitseja oli öelnud, et Mooses ei võinud viia Iisraeli kogudust ihaldatud maale ning Jumala sulase innukaimki palve ei saavutanud otsuse ümber muutmist. Mooses teadis, et ta peab surema. Ometi ei lakanud ta hetkekski Iisraeli eest hoolitsemast. Ta oli ustavalt püüdnud valmistada kogudust ette tõotatud pärandi osale siirdumiseks. Jumala korraldusel läksid Mooses ja Joosua koguduse telgi juurde ning pilvesammas tuli ja peatus telgi ukse kohal. Siin usaldati rahvas pühalikult Joosua hoolde. Moosese töö Iisraeli juhina oli lõppenud. Ent ennast unustades mõtles ta ikkagi rahvale. Kogunenud rahva hulga ees lausus Mooses Jumala nimel oma järglasele sellised püha julgust sisendavad sõnad. Ole vahva ja tugev, sest sina pead viima Iisraeli lapsed sellele maale, mille ma vandega olen tõotanud neile anda ja mina olen sinuga. Seejärel pöördus Mooses rahva vanemate ja ülemate poole ning õhutas neid täitma täpselt õpetusi, mida ta Jumalalt saaduina oli neile edasi andnud. Silmitsedes vana meest, kes pidi peagi neist lahkuma, hindas rahvas uudselt ja sügavamalt tema isalikku õrnust, tarku nõuandeid ja väsimatut elutööd. Kui sageli oli Mooses palvetanud Jumala poole, et päästa nad karistusest, mis ähvardas neid nende patu tõttu hävitada. Süüme piinad suurendasid rahva leina veelgi. Kriipiva südamega meenutasid nad, kuidas nende rikutus oli provotseerinud Moosest patule, mille pärast ta pidi surema. Oleks nende armastatud juht veel võinud jätkata elu ja tööd. Ükski teine võimalik karistus poleks puudutanud Iisraeli kibedamalt kui tema äravõtmine. Jumal soovis panna rahva mõistma, et nad ei peaks tegema oma tulevase juhi elu nii katsumuste rohkeks, nagu nad olid teinud Moosese oma. Jumal kõneleb oma rahval esmalt neile jagatud õnnistuste kaudu ja kui neid ei hinnata, siis kõneleb ta õnnistuste äravõtmise kaudu, et nad näeksid oma pattu ja pöörduksid kogu südamest tema poole. Veel samal päeval käskis issand Moosest, mine üles, Nebo mäele ja vaata Kaanani maad, mille ma annan Iisraeli lastele päranduseks. Siis sa sured seal mäe peal, kuhu sa üles lähed ja sind koristatakse oma rahva juurde. Mooses oli issanda kutsel sageli leerist lahkunud ja temaga kohtuma läinud, kuid nüüd tuli tal minna vastu uuele, salapärasele sündmusele. Ta pidi minema teele, et usaldada oma elu looja kätesse. Mooses teadis, et ta pidi surema üksi. Ükski maine sõber ei pidanud teda tema viimastel tundidel teenima. Ees ootav oli nii aukartust äratav ja salapärane, et Moosese süda värises. Lahkumine rahvast, keda ta oli armastanud ja kelle eest hoolitsenud, kelle käekäiguga oma elu nii pikaks ajaks sidunud, tundus kõige karmima läbikatsumisena. Kuid Mooses oli õppinud usaldama Jumalat ning küsimusi esitamata jättis ta ennast ja oma rahva tema armastuse ja halastuse hoolde. Viimast korda oli Mooses oma rahvaga. Taas laskus Jumala vaim tema peale ning ülevaimate ja liigutavaimate sõnadega õnnistas ta igat suguharu eraldi ja lõpuks kõiki koos. Ükski ei ole nagu Jesuruni Jumal, kes taevas sõidab sulle appi ja on pilvedes omas kõrgemas olemuses. Varjupaigaks on iidne Jumal, kes sirutab välja igavesed käsivarred. Tema ajas vaenlase su eest ja ütles, hävita. Ja Iisrael elas julgesti. Jaakobi allikas oli üksinda vilja ja viinamaal.
Tema taevas tilgutas ka kastet. Õnnis oled Iisrael, kes on sinu sarnane, rahvas, keda Jehova päästab, kilp, kes sind aitab. 5. Mooses 33, 26 kuni 29. Seejärel lahkus Mooses Iisraeli leerist ning asus sõnatult ja üksi mäkke viivale teekonnale. Ta läks Nebo mäele, Pisga tippu. Üksildase mäeharjal ta seisatas ja tema tuhmumatu pilk silmitses ees avanevat vaatepilti. Kaugel läänes sinas suur meri, põhjas sirutus taeva poole Hermoni mägi, idas laius Moabi tasandik ning selle taga oli Baasan, Iisraeli võidupaik. Lõuna suunas aga laius nende rannakute kõrb. Vaikses üksinduses meenutas Mooses raskusi ja katsumusi täis elu alates ajast, mil ta valis Egiptuse õukonna hiilguse ja tulevuse valitseja seisus asemel siduda end Jumalast valitud rahvaga. Tema mõtteist libesisid läbi pikad aastad kõrbes, mil ta karjatas Jitro loomi, ingli ilmumine põlevas põõsas ja kutse hakata Iisraeli vabastajaks. Veel kord kerkisid meelde pildid võimsatest imedest, millega Jumal aitas oma valitud rahvast. Ja meenutused tema pikameelsest halastusest kõigil rännaku ja vastuhaku aastatel, vaatamata kõigele, mida Jumal nende kasuks oli teinud, ning vaatamata Moosese palvetele ja pingutustele, oli Egiptusest lahkunud täiskasvunde suures hulgas leidunud ainult kaks nii ustavat, et nemad võisid minna tõotatud maale. Oma töö tulemusi kaaludes näis Moosesele, et tema katsumuste ja ohvrite rohke elu oli kulunud peaaegu asjatult. Ometi ei tundnud ta kahjutunnet kogetud koorma üle. Ta teadis, et Jumal oli valinud talle töö. Kui Jumal teda esmakordselt kutsus Iisraeli orjapõlvest välja juhtima, kohkus ta vastutuse eest tagasi. Kuid töösse asunud, ei olnud ta end kordagi koormast vabastada püüdnud. Ta polnud nõustunud ka siis, kui Issand tegi ettepaneku hävitada mässuline Iisrael ja vabastada Mooses vastutusest. Ehkki katsumused olid olnud suured, oli ta kogenud ka rõõmu Jumala erilisest poolehoiust. Ta oli omandunud kõrberannaku kestel rikkalike kogemusi, oli näinud Jumala väe ja au erilisi avaldumisi ning saanud osa tema armastusest. Ta mõistis, et oli valinud targalt, kui otsustas pigem Jumala rahvaga ühes viletsust kannatada, kui et üürikest aega paturõõmu nautida. Vaadates tagasi oma kogemustele Jumala rahva juhina, märkas ta ühte ränka tegu, mis määris tema eluaruannet. Oo, saaks seda üleastumist olematuks teha, siis ei kohkuks ta surma eest tagasi. Ometi oli ta veendunud, et Jumal ei oodanud muud kui kahetsust ja usku tõotatud ohvrisse. Veel kord tunnistas Mooses oma pattu ja palus Jeesuse nimel andeks. Nüüd näidati talle panoraam vaatena kogu tõotatud maad. Tema silme ees laotusid lahti selle maa kõik osad, mitte uduvinesse kaduvaina ja ebamäärastena, vaid selgepiiriliste ja maalilistena. Neis pilguheitudes näidati talle maad sellisena, milliseks see pidi Jumalast õnnistatuna Iisraeli valduses muutuma, mitte aga sellisena, nagu see oli praegu. Moosesele näis, et ta silmitseb teist Edenit. Ta nägi Liibanoni seedritega kaetud mägesid, oliivisaludest ja lõhnavatest viljapuudest hõbehalle künkaid, haljendavaid, lilledes kirendavaid viljakaid tasandike, paiguti troopilisi palmipuid, teisal tuules voogavaid nisu ja odrapõlde, ojavulina ja linnulauluga täidetud päikesepaistelisi orgusid, ilusaid linnu ja kauneid aedu, veerikkaid, meresarnaselt suuri järvi, arvukaid loomakarju mäenõlvadel ning isegi kaljudesse kogutud metsmesilaste varandust. See oli tõepoolest selline maa, nagu Mooses Jumala vaimust inspireerituina oli Iisraelile kirjeldanud. Jehova õnnistugu tema maad kastega, parimaga taevast ja sügavusest, mis asub all. Parimaga, mida päike välja toob, parimaga ürgselt mägedelt ja parima vilja ja küllusega. Mooses nägi valitud rahva elu Kaananis
iga suguharu oma pärisosal. Talle näidati ka, kuidas käis nende käsi pärast tõotatud maale asumist. Nägi nende ära taganemise pikka, kurba kulgu ning sellele järgnevat karistust. Ta nägi neid pattude tõttu paganate sekka laiali pillutatuna, au kaotanud Iisraeli ilusaid linnu varemeis ning rahvast vangipõlves võõrastes maades. Seejärel nägi ta nende tagasi pöördumist isade maale ning lõpuks nende alistamist Rooma võimude poolt. Moosesel lubati jälgida ajavoolu kulgu ja näha meie päästja esimest tulekut. Ta nägi Jeesust lapsena Betlemmas. Ta kuulis ingli hulkade rõkatavat rõõmulaulu. Au olgu Jumalale ja maal olgu rahu. Ta silmas taevas säravat tähte, mis juhtis idama targad Jeesuse juurde, ning tema meeldesse tulvas suur valgus, kui ta mõtles profetlikele sõnadele. Jaakobis tõuseb täht, Iisraelis kerkib valitsuskepp. 4. Moosese 24:17. Mooses nägi Kristuse vähenõudliku elu Naatsaretis, tema armastusrikast, kaastundliku ja tervist toovad teenimistööd ning tema hülgamist uhke, uskmatu rahva poolt. Imestunult kuulas ta, kuidas nad kiitlesid Jumala käsu ülistamisega samal ajal, kui nägi neid hülgamas teda, kes käsu andis. Ta nägi, kuidas Jeesus Õlimäel nuttes armastatud linnaga hüvasti jättis. Kui Mooses nägi Kristuse lõplikku hülgamist rahva poolt, kes oli saanud nii rikkalikke taeva õnnistusi, rahva poolt, kelle kasuks temagi oli vaeva näinud, palvetanud ja ohvrimeelne olnud, kelle heaks ta oli valmis laskma oma nime eluraamatus kustutada, kui ta kuulis ehmatavaid sõnu, vaata, teie koda jäetakse teil maha, Mattiuse 23:38, siis tõmbus ta süda valust kokku ning Jumala poja kurvastusele kaasa tundes veerisid temagi silmist kibedad pisarad. Ta pilk jälgis päästjat Getsemani aias, nägi sealset meeleheidet, seejärel reetmist, pilkamist ja piitsutamist ja lõpuks risti löömist. Mooses nägi, et nii nagu tema oli kõrbes vaskmao kõrgele tõstnud, nii pidi üles tõstetama ka Jumala poeg, et igaühel, kes usub temasse, oleks igavene elu. Johannese 3:16. Kurbus, pahameel ja õudus täitsid Moosese südant juutide silmakirjalikust ja lunastaja kohtlemisel saatanlikku vihkamist nähes. Nad vihkasid vägevat inglit, kes oli käinud nende isade ees. Ta kuulis Kristuse ahastavat hüüdu. Mu Jumal, miks sa mind maha jätsid? Markuse 15:34. Ta nägi Jeesust lebamas Joosepi uues hauas. Maailm näis mähkuvat täielikku lootusetusse. Kuid edasi vaadates nägi ta Kristust hauast võitjana väljumas, ülistavate inglite saatel taevasse tõusmas ning endaga arvukalt vangis olnuid kaasa viimas. Ta nägi sädelevaid päravaid avanemas, et vabastajad sisse lasta ning taevaste olevuste hulki oma käskijad võidulauludega tervitamas. Ja seal avaldati Moosesele, et temagi saab olla päästjat aitamas ning talle igavesi väravaid avamas. Kui väikesed näisid talle tema elukatsumused ja ohvrid Jumala poja omadega võrreldes. Kui kerged paissid need määratu suure ja rohke igavese au kõrval. 2. Korintuse 4:17. Ta rõõmustas, et tal oli lubatud mingilgi määral osa saada Kristuse kannatustest. Edasi nägi Mooses Jeesuse jüngreid, kes läksid kuulutama evangeeliumi maailmale. Ta nägi, et ehkki liha poolest Iisrael polnud täitnud Jumalalt saadud kõrget kutsumust ega olnud uskmatuse pärast saanud maailma valguseks ja olgugi, et nemad olid alahinnanud Jumala armu ja minetanud tema rahvale kuuluvad õnnistused, polnud Jumal ikkagi hüljanud Abrahami sugu. Issand oli siiski ellu viimas seda, mida ta oli kavatsenud Iisraeli kaudu teostada. Kõik, kes Kristuse kaudu saavad usulasteks, arvatakse Abrahami sooks ning on seaduse lepingus ette nähtud tõotuste pärijad. Sarnaselt Abrahamile esitatakse ka neile kutse hoida ja kuulutada Jumala käsku ning tema poja evangeeliumi. Mooses nägi evangeeliumi valgus säramas Jeesuse jüngrite kaudu rahvale, kes istub pimeduses, Mattiuse 4:16, ning tuhandeid tulemas paganlikest maadest selle valguse juurde.
Mooses tundis suurt rõõmu, kui ta sellist Iisraeli kasvu ja edukäiku nägi. Seejärel pöördus Moosese pilk teisele vaatepildile. Talle oli näidatud, kuidas saatanal õnnestus juhtida juudid Kristust hülgama, ehkki nad väitsid austavad tema isa käsku. Nüüd nägi Mooses kristliku maailmas samasuguse pettuse võrgus. Sõnades võeti Kristus vastu ja ometi hüljati Jumala käsk. Ta oli kuulnud preestite ja rahvavanemate metsikut hüüdu. Viida ära, lööda risti! Nüüd kuulis ta kristlikke õpetajaid hüüdmas. Viige käsk minema! Ta nägi hingamispäeva jalge alla tallamist ja vale puhkepäeva asetamist selle kohale. Mooses üllatus ja ehmus jälle. Kuidas võivad need, kes uskusid Kristusesse, hüljata käsu, mida tema oli oma häälega pühalt mäelt kuulutanud? Kuidas võib Jumala taustav inimene tõrjuda kõrvale käsu, mis on Jumala valitsuse alus taevas ja maa peal? Rõõmuga märkas Mooses, et mõningad ustavad inimesed austavad ja ülistavad siiski Jumala käsku. Ta nägi, kuidas maised võimud viimast jõudu kokkuvõttes püüavad hävitada need, kes peavad Jumala käske. Moosese pilk libises tulevikku sellele ajale, mil Jumal tõuseb, et karistada maailma elanike nende Jumala kartmatuse pärast. Samal ajal varjab ja paneb ta oma vihapäeva eest varjule need, kes on austanud tema nime. Ta kuulis, kuidas Jumal oma pühast eluasemest kuulutab rahulepingu välja nendega, kes on pidanud tema käske. Tema hääl paneb vabisema taeva ja maa. Ta nägi Kristuse teise tulemise aulisust, õigete surnute ülesäratamist suurematule elule, elavate pühade muutmist surma nägemata ja minekut koos ülesäratatutega üles Jumala linna, rõõmulaulud suus. Veel lubati tal näha maad, millelt on kõrvaldatud needus. See oli kaunim kui tõotatud maa, mida ta äsja oli näinud. See on maa, kuhu ei pääse pattega surm. Siin leiavad päästetud inimesed igavese kodu. Kirjeldamatu rõõmuga silmitses Mooses seda pilti, aulist pääsemist, mis ületas tema julgeimatki lootused. Pärast maist rannakut jõuab Jumala Iisrael viimaks sellele igatsetud maale. Nägemus kadus ja Moosese pilgu ees laius taas Kaanani maa. Siis heitis ta väsinud sõduri kombel puhkama. Ja Jehova sulane Mooses suri seal Moabimaal Jehova sõna kohaselt. Ja ta mattis tema orgu Moabimaal Beet-Peori kohale, aga tänapäevani ei tea ükski tema hauda. Paljud, kes Moosese eluajal polnud tahtnud täita tema nõuandeid, oleksid võinud hakata austama tema surnukeha, kui nad oleksid teadnud tema matuse paika. Seetõttu jäi see inimestele teadmatuks. Jumala inglid aga matsid Jumalale ustava sulase keha ja valvasid tema üksildast hauda. Aga Iisraelis ei tõusnud enam niisugust prohvetit nagu Mooses, keda Jehova tundis palges palgesse, kõigi tunnustähtede ja imetegude poolest, millega Jehova teda läkitas, kõige selle vägeva käe poolest ja kõige selle suure hirmu poolest, mille Mooses tekitas kogu Iisraeli silma ees. Kui Moosese elu poleks määrinud patt, mis takistas tal Kaadesis andmast au Jumalale kaljust vee väljatoomise eest, siis oleks ta saanud tõotatud maale ja võetud taevasse surmast osa saamata. Ometi ei jäänud ta kauaks hauda. Koos nende inglitega, kes olid Moosese matnud, tuli taevast alla Kristus, et kutsuda hauast välja oma magav sulane. Saatan oli juubeldanud edust. Tal õnnestus Mooses Jumala käsu vastu patustama panna, mis tõttu tal tuli surra. Suur vaenlane seletas, et Jumalik otsus, sa oled põrm ja pead jälle põrmuks saama, 1. Moosese 3:19, andis surnud tema meelevalda. Haua võimu polnud seni veel murtud ning saatan väitis, et kõik hauas lamajad olid tema vangid, keda ta iialgi ei lase pimedast vanglast vabaks. Nüüd tuli Kristus esimest korda surnute ellu äratama.
Kui eluvürst suurepäraste inglite saatel Moosese hauale ligines, sattus saatan tema ülemvõimu ees ärevusse. Koos kurjade jõududega asus ta tagasi tõrjuma sisse tungi alale, mida ta nimetas omaks. Ta kiitles, et Jumala sulane oli saanud tema vangiks. Ta väitis, et isegi Mooses ei olnud suutnud täita Jumala käsku, vaid oli võtnud endale au, mis kuulus Issandale, tehes sama pattu, mille tõttu saatan oli taevast välja heidetud, ja oli seega langenud saatana võimu alla. Peareetur kordas süüdistusi, mida ta oli algselt taevase valitsuse vastu esitanud, ning teatas veel kord, et Jumal oli tema suhtes ebaõiglane. Kristus ei laskunud saatanaga vaidlusse. Ta oleks võinud esitada vastu lauseks kogu selle tohutu hulga kurja, mida saatan oli oma pettustega taevas põhjustanud. Ta oli suure hulga taeva elanike hävingusse tõmmanud. Kristus oleks võinud osutada saatana poolt välja öeldud valedele Eedenis, mis olid mõjutanud patustama Aadama ja paisanud surmahaardesse kogu inimkonna. Ta oleks võinud meenutada saatanale sedagi, et saatan oli õhutanud Iisraeli nurisema ja mässama ning see oli viinud nende juhi kannatuse katkemiseni, nii et ta nõrkuse hetkel oli ootamatult teinud pattu, mis tõttu tal tuli surra. Kuid Kristus jättis kõik oma isa hooleks, öeldes, Issand sõidelgu sind, Juuda 9. Päästja ei hakanud vastasega väitlema, vaid asus samal hetkel murdma langenud vaenlase võimu, surnu elule tagasi toomisega. See tegu näitas, et saatan ei saanud vaidlustada Jumala poja ülemvõimu. See kinnitas üles tõusmise alatiseks. Saatanalt rööviti saak. Jumala kartlikud surnud ärkavad taas ellu. Patu tõttu oli Mooses sattunud saatana küüsi. Oma teenetega ei suutnuks ta vabaneda seaduslikust surmavangistusest, kuid lunastaja nimele tuginedes äratati ta surematule elule. Mooses tuli hauast välja aulises olemuses ja läks koos vabastajaga üles Jumala linna. Kristuse ohvri surmas ilmnes Jumala õiglus ja armastus selgemalt kui selles, kuidas Jumal käitus Moosesega. Jumal ei lubanud Mooses Kaananisse, sest soovis anda õppetundi, mida kunagi ei tohiks unustada. Tema nõuab tingimusteta sõnakuulmist ja inimene peab hoiduma võtmast endale au, mis kuulub loojale. Kui Mooses anus luba osa saada Iisraeli pärandi osast, ei nõustunud Jumal tema palvega, kuid ta ka ei unustanud ega hüljanud oma sulast. Taeva Jumal mõistis, milliseid kannatusi oli Mooses pidanud taluma. Ta oli tähele pannud igat ustavat tegu pikkadel võitluse ja katsumuste aastatel. Piskaadipul kutsus Jumal Moosese tema pärandi osale, mis oli palju ihaldusväärsem maisest Kaananist. Muutmise mäel oli Mooses koos Eeliaga, kes oli elavalt muudetud surematuks. Isa saatis nad pojale valgust ja au viima. Ja nii täitus lõpuks Moosese palve, mille ta oli esitanud palju sajandeid tagasi. Ta seisis ilusal mäel oma rahva pärisosa keskel ning andis tunnistust temast, kellesse koondusid kokku kõik Iisraelile antud tõotused. Selline on viimane surelikule silmale näha antud pilt mehe elust, keda taevas nii kõrgelt austas. Mooses oli võrd kuju Kristusest. Ta oli Iisraelile öelnud, Jehova, su Jumal, äratab sulle sinu keskelt, su vendade hulgast ühe profeti, minu sarnase. Teda te peate kuulama, 5. Mooses 18.15. Jumal leidis vajaliku olevat kasvatada Moosest viletsuse ja vaesuse koolis enne, kui ta võis juhtida Iisraeli salgad maisesse Kaananisse. Taevasesse Kaananisse rändaval Jumala Iisraelil on juht, kes ei vajanud inimlikku õpetust selleks, et suuta tegutseda jumaliku juhina. Ometi sai temagi täiuslikuks kannatuste kaudu. Ja seetõttu selles, milles ta on kannatanud, kiusatud olles, võib ta aidata neid, keda kiusatakse, Hebra 2:10-18. Meie lunastajas ei ilmnenud ainsatki inimliku nõrkust ega ebatäiuslikkust. Ometi suri ta selleks, et valmistada meile sissepääs tõotatud maale. Ja Mooses oli küll ustav sulasena, kogu tema kojas tunnistuseks sellest, mida pidi räägitama,
aga Kristus kui poeg on tema koja üle ja tema koda oleme meie, kui me julguse ning lootuse kiitlemise hoiame otsani kindla. Heebrea 3, 5 ja 6.